Sofokles, antygona. Osoby dramatu. Antygona, córka Edypa. Ismena, jej siostra. Kreon, król Teb. Hajmon, syn Kreona. Tyrezyarz, wróżbita. Eurydyka, żona Kreona. Strażnik, posłaniec. chór Prologos. Rzecz dzieje się przed pałacem królewskim w Tebach. Antygona, córka Edypa i Ismena jej siostra. Antygona. O ukochana siostro ma Ismeno. Czyż ty nie widzisz, że skłęńska Edypowych żadnych zażycia los nam nie oszczędza? Bo nie ma cierpień, i nie ma ohydy, nie ma niesławy i hańby, które by nas pośród nieszczęść pasma nie dotknęły. Bo cóż za rozkaz znów obwieścił miastu ten, który teraz władzę w ręku dzierży? Czyś zasłyszała? Czy uszło twej wiedzy, że znów wrogowie godzą w naszych miłych? Ismena. O Antygono. Żadna wieść nie doszła do mnie ni słodka, ni goryczy pełna od dnia, gdy braci straciłyśmy obu. W bratnim zabitych razem pojedynku. Lecz mnie wieść doszła. I dlatego z domu cię wywołałam, by rzecz ci powierzyć. Cóż to? Ty jakieś ciężkie ważysz słowa. O tak. Czyż nie wiesz, że z poległych braci kreon jednemu wręcz odmówił grobu? że te okle, jak czynić przystoi, pogrzebał w ziemi wśród umarłych rzeszy. A zaś obwieścił, aby Polinika nieszczęsne zwłoki bez czci pozostały, by nikt ich płakać, nikt grzeście nie ważył. Mają więc leżeć bez łesy, bez grobu, na pastwę ptakom żarłocznym i strawę. Słychać, że kreon godny dla ciebie, co mówię, dla mnie też wydał ten ukaz. I że tu przyjdzie, by tym go ogłosić, co go nie znają. Nie na wiatr zaiste rzecz te stanowiąc, lecz grożąc zarazem kamieniowaniem ukazu przestępcom. Tak się ma sprawa. Teraz wraz ukażesz, czyś godną rodu, czy wyrodną córką. Gdy taka dola, to cóż o nieszczęsna, prując czy snując, bym mogła tu przydać? Patrz, byś wspomogła i poparła siostrę. W jakimże dziele? Dokąd myśl twa mierzy? Ze mną masz zwłoki opatrzyć braterskie. Więc ty zamierzasz grzebać wbrew ukazom? Tak, brata mego. A dodam i twego. Bo wiarołomstwem nie myślę się kalać. Niczym dla ciebie więc zakaz krona? Niczym. On nie ma nad moimi prawami. Biada... Rozważ, siostro, jak nam ojciec zginął wśród Sromu i pośród niesławy, kiedy się jemu błędy ujawniły, a on się targnął na własne swe oczy. Żona i matka, dwuznaczne to miano splecionym węzłem swe życie ukróca. Wreszcie i bracia, przy jednym dnia słońcu godzą na siebie i morderczą ręką jeden drugiemu śmierć srogą zadaje. Zważ więc, że teraz i my pozostałe zginiemy marnie. Jeżeli wbrew prawu złamiemy wolę i rozkaz tyrana. Ja ci nie każę niczego. Nie być pomóc mi chciała, wdzięcznym by mi było. Lecz stój przy twojej myśli. A ja tego pogrzebie sama. Potem zginę z chlubą. Niechaj się zbratam z mym kochanym w śmierci po świętej zbrodni. A dłużej mi zmarłym miłą być trzeba niż ziemi mieszkańcom. Bo tam zostanę na wieki. Tymczasem tytuł znieważaj święte prawa bogów. Ja nie znieważam ich, nie będąc w mocy działać na przekór stanowieniom władców. rób po twej myśli. Ja zaś wnet podążę, by kochanemu bratu grób usypać. O ty nieszczęsna, serce drży o ciebie. Nie troszcz się o mnie. Nad twoim rać losem. Ale nie zdradzaj twej myśli nikomu. Kryj twe zamiary. Ja też je zataję. Pozwól, bym ja wraz z moim zaślepieniem spojrzała w oczy grozie. Bo ta groza chlubnej mi śmierci przenigdy nie wydrze. Parodus, O słońca grocie. Coś jasno znów tebą błysnął po trudach i znoju. Złote dnia oko. Przyświecasz ty niebom, i w dirki nurzasz się zdroju. Lecz, otóż, widzę, jak do nas tu zdąża kreon, co ziemią tą włada. Nowy bust wyrok go w myślach pogrąża. Ważne on plany waży i układa. Episodion kreon. O, te bańczycy. Nareszcie bogowie z burzy i wstrząśnień wyrwali to miasto. A jam was zwołał tutaj przed innymi, boście to wy byli podporami tronu za i Edypa rządów. I po Edypa zgonie młodzieniaszkom. Pewną swą radą służyliście chętnie. Kiedy zaś oni za losu wyrokiem polegli obaj, w bratobójczej walce, krwią pokalawszy braterskie prawice, wtedy ja władzę i tron ten objąłem, którymi sprawa pozmarłych przypala. Trudno jest dusze przeniknąć człowieka, jego zamysły i pragnienia, zanim on ich na szerszym nie odsłoni polu. Ja tedy władcy, co by rządząc miastem, wnet się najlepszych nie imał zamysłów i śmiało woli swej nie śmiał ujawnić, za najgorszego uważałbym pana. A gdyby wyżej nad dobro publiczne kładł zysk przyjaciół, za nic bym go ważył. Przez te zasady podnoszę to miasto i tym zasadom, wierny, obwieściłem ukaz ostatni. Na Edypa synów, aby dzielnego w walce Eteokla, który w obronie poległ tego miasta, w grobie pochować i uczcić ofiarą, która w kraj zmarłych za zacnymi idzie. Brata Zasiego. Polinika mniemam, który to bogów i ziemię ojczystą naszedł z wygnania i ognia pożogą zamierzał zniszczyć. I swoich rodaków krwią się napoić, a w pęta wziąć drugich, wydałem rozkaz, by chować, nie płakać nikt się nie ważył. Lecz zostawił ciało przez psy i ptaki w polu poszarpane taka ma wola. A nie ścierpie nigdy, by źli w nagrodzie wyprzedzili prawych. Kto za to miastu temu dobrze życzy, w zgonie i w życiu dozna mej opieki. Tak więc, Kreonie, raczysz rozporządzać ty, co do wrogów i przyjaciół grodu, a wszelka władza zaprawdę ci służy. I nad zmarłymi, i nami, co żyjem. A więc czuwajcie nad mymi rozkazem. Poleć młodszemu straż nad tymi pieczę. Przecież tam stoją straże w pogotowiu. Czegoż byś tedy od nas jeszcze żądał? Byście niesfornym stanęli oporem. Głupi ten, kto by na śmierć się narażał. Tak, śmierć go czeka. Lecz wielu do zguby popchnęła żądza i zysku rachuby. Wchodzi strażnik. Zacznę od siebie, żem nie zrobił tego, co się zdarzyło, ani widział sprawcy, żem więc na żadną nie zarobił karę. Mów już w końcu i wynoś się potem. A więc już powiem. Trupa ktoś, co tylko pogrzebał skrycie. I wyniósł się chyłkiem, rzucił garść ziemi i uczcił to ciało. Co mówisz? Tuż był tak bardzo bezczelny. A tego ja nie wiem, bo żadnego znaku, ani topora motyki nie było. Ziemia wokoło była gładka, zwarta, ani w niej stopy, ni żadnej kolei. Lecz krótko mówiąc, sprawca znikł bez śladu. Skoro też jeden ze straży rzecz wskazał, zaraz tam w myśli, że w tym jakieś licho, trup znikł. Ależał nie pod grubą zaspą, lecz przypruszony, jak czynią, co winy się wobec zmarłych strachają i zwierza lub psów szarpiących trupy ni śladu. W każdym ze straży wietrzyliśmy sprawcę. Lecz tak na oślep, bo nikt się nie przyznał. I my gotowi, i żary brać w ręce, i w ogień skoczyć, i przysiąc na bogów, że nie my winni, ani byli współce z tym, co obmyślił te rzeczy i wykonał. Więc koniec końcem. Gdy dalej tak nie szło, jeden rzekł słowo, które wszystkim oczy zaryło w ziemię. Bośmy nie wiedzieli, co na to odrzec, a strach nas zdjął wielki, co z tego będzie. Rzekł więc na ten sposób, że tobie wszystko to donieść należy. O, panie, mnie już od dawna się roi, że się bez Bogów przy tym nie obeszło. Milcz, jeśli nie chcesz wzbudzić mego gniewu i prócz starości ukazać głupoty, bo brednie pleciesz, mówiąc, że bogowie o tego trupa na ziemi się troszczą. Czyżby z szacunku, jako dobroczyńce jego pogrzebli, jego, co tu wtargnął, aby świątynie i ofiarne dary zburzyć, spustoszyć ich ziemię i prawa? Czyż według ciebie bóstwa czczą zbrodniarzy? O Nie, przenigdy. Lecz tego tu miasta ludzie już dawno przeciw mnie szemrając głową wstrząsali i jarzmem ukrycie przeciw mym rządom i mojej osobie. Wiem ja to dobrze, że za ich pieniądze straże się tego dopuściły czyno, bo nie ma gorszej dla ludzi potęgi jak pieniądz. On to i miasto rozburza, on to wypiera ze zagród i domu, on prawe dusze krzywi, popycha do szpetnych kroków i nieprawych czynów. Zbrodni on wszelkiej ludzkości jest mistrzem i drogowskazem we wszelkiej sromocie, a ci co czyn ten za pieniądz spełnili, wreszcie spóźnione wywołali kaźnie. Bo jeśli to Zeusowi hołd składam, miarkuj to dobrze, a klnę się przysięgą, jeśli wy zaraz schwytanego sprawcy nie dostawicie przed moje oblicze, to jednej śmierci nie będzie wam dosyć. Lecz w przódy wisząc będziecie zeznawać, byście w przyszłości wiedzieli skąd grabić i ciągnąć zyski i mieli naukę, że nie na wszelki zysk. Godzić należy. Strażnik odchodzi, Kreon wchodzi do pałacu. Sta Simon. Siła jest dziwów, Lecz nad wszystkie sięga dziwy człowieka potęga. Wynalazł mowę i myśli, dał skrzydła, I życie ujął w porządku prawidła. Od mroźnych wichrów, na deszcze i gromy Zbudował sobie schroniska i domy. Na wszystko z radą on gotów. Lecz choćby śmiało patrzał w wiek daleki, Choć ma na bóle i cierpienia leki, Śmierci nie ujdzie on grotów, A sił potęgę, które w duszy tleją, Popchnie on zbrodni lub cnoty koleją. Lecz jakiż widok uderza me oczy, Czyż ja zdołałbym wbrew prawdzie zaprzeczyć, że to dzieweczka idzie, antygona? O ty nieszczęsna, równie nieszczęsnego Edypa-curo, cóżże się stało? Czy cię na przestępstwie ukazu króla schwytano i teraz, wskutek tej zbrodni, prowadzą jak brankę? Episodion. Strażnik, kreon, antygona. Wchodzi strażnik, prowadząc antygonę. Trupa pogrzebła. W dwóch słowach masz wszystko. Czy pewny jesteś tego, co tu głosisz? Na własne oczy przecież ją widziałem, grzebiącą trupa. Chyba jasno mówię. Więc na gorącym zszedłeś się uczynku. Tak się rzecz miała. Kiedyśmy tam przyszli, groźbami twymi srodze przepłoszeni. Zmietliśmy z trupa ziemię i znów nagie już nad psute zostawiwszy ciało, na pobliskim wzgórzu siedliśmy, to bacząc, by nam wiatr nie niósł wstrętnego zaduchu. To trwało chwilę, a potem na niebie zabłysnął w środku ognisty krąg słońca i grzać poczęło. Aż nagle się z ziemi wicher poderwał, i wśród strasznej trąby wył po równinie drąc liście i korę z drzew i zapełnił kurzawą powietrze. Przymknąwszy oczy, drżeliśmy ze strachu. A kiedy wreszcie ten szturm się uciszył, widzimy dziewkę, która tak boleśnie jak ptak zawodzi, gdy znajdzie swe gniazdo obrane spiskląt i opustoszałe. Tak ona. Trupa dojrzawszy nagiego zaczyna jęczeć i przekleństwa miotać na tych, co brata obnażyli ciało. I wnet przynosi garść suchego piasku, a potem z wiadra, co dźwiga na głowie potrójnym płynem, martwe skrapia zwłoki. My więc rzucimy się na nią i dziewkę chwytamy. Ona zaś nic się nie lęka. Badamy dawnej, świeżej jej winy. Ona zaś żadnej nie zaprzecza zbrodni. Lecz ty, co głowę tak skłaniasz ku ziemi, mów, czy to prawda, czy donos kłamliwy? Jam to spełniła. Zaprzeczyć nie myślę. Czy żeś wiedziała o moim zakazie? Wiedziałam dobrze. Wszakże nie był tajnym. I śmiałaś wbrew tym stanowieniom działać? Przecież nie Jowisz obwieścił to prawo. Niwola diki podziemnych bóstw siostry, Taką ród ludzki związała ustawą. A nie mniemałam, by ukaz twój ostry Tyle miał wagi i siły w człowieku, Aby mógł łamać święte prawa Boże, Które są wieczne, I trwają od wieku, że ich początku nikt zbadać nie może. Ja więc nie chciałam. Ulęknąć się człeka i za złamanie praw tych kiedyś bogom zdawać tam sprawę. Bom śmierci ja pewna nawet bez twego ukazu, a jeśli wcześniej śmierć przyjdzie, za zysk to poczytam, bo komu przyszło żyć wśród nieszczęść tylu Jakże by w śmierci zysku nie dopatrzył. Tak więc nie mierzy mnie śmierci ta groźba. Lecz mierziłoby mnie braterskie ciało niepogrzebane. Tak. Śmierć mnie nie straszy. A jeśli głupie działać ci się zdaje, niech mój nierozum za nierozum rozum staje. Lecz wiedz, że często zamysły zbyt harde spadają nisko. Że często się widzi jako żelazo najtwardsze wśród ognia gniesie i mimo swej twardości pęka. Wiem też, że drobne wędzidło rumaki dzikie poskramia, bo tym nieprzystojna wyniosłość, którzy u innych w niewoli. Kiewka ta jedną splamiła się winą. Rozkazy dane obchodząc i łamiąc. Teraz przed drugim nie niesroma się gwałtem, z czynu się chełpi i nadto urąga. Lecz nie ja mężem, lecz ona by była, gdyby postępek ten jej uszedł płazem. Ale czy z siostry, czy choćby i bliższej krwią mi istoty ona pochodziła, ona i siostra nie ujdą przenigdy śmierci straszliwej, bo i siostrę skarcę że jej wspólniczką była w tym pogrzebie. Wołać mi tamtą, którą co dopiero widziałem w domu zmieszaną, szaloną. Tak duch zazwyczaj tych zdradza, co tajnie się dopuścili jakiegoś występku. Wstręca się ja czuję przeciw tym złoczyńcom, którzy swe grzechy chcą potem upiększać. Chcesz li co więcej, czyli śmierć mi zadać? O nie... Jednym zawiera się wszystko. Więc na cóż zwlekać? Jako twoje słowa mierzą i oby zawsze mnie mierziły, tak wstrętne tobie wszelkie me postępki. A jednak skądbym bym piękniejszą Jasławę uszczknęła jako z brata pogrzebania? I ci tu wszyscy rzecz by pochwalili, gdyby im trwoga nie zawarła mowy. Ale tyranów, los ze wszechmiar błogi. Wolno im czynić co zechcą i mówić. Sama tak sądzisz pośród kadmejczyków. I ci tak sądzą, lecz stulają wargi. Nie wstyd ci, jeśli od tych się wyróżniasz? Czcić swe rodzeństwo nie przynosi wstydu. Nie, nie był ci bratem ten, co poległ drugi? Z jednego ojca i matki zrodzonym. Czemuż więc niesiesz cześć, co jemu wstrętna? Zmarły nie rzuci mi skargi tej w oczy. Jeśli na równi z nim uczcisz złoczyńcę? Nie jak niewolnik, lecz jak braton zginął. On co pustoszył kraj, gdy tamten bronił? A jednak Hades pożąda praw równych. Dzielnemu równość ze złym nie przystoi. Któż wie, czy takie wśród zmarłych są prawa? Wróg i po śmierci nie stanie się miłym. Współkochać przyszłam. Nie, współnienawidzić. Jeśli chcesz kochać, kochaj ich. W Hadesie, u mnie nie będzie przewodzić kobieta. Lecz otóż wiodą Ismenę. O panie, widać jej boleść i słychać jej łkanie, a jakaś chmura przesłania jej oczy. I piękną dziewki twarz mroczy O ty, co w domu przypięłaś się do mnie jak wąż podstępnie, że wiedzieć wręcz nie mógłbyś na moją zgubę dwa wyrodki żyje. Noże, mów teraz Czyś była wspólniczką w tym pogrzebaniu? Winną ja jestem Jak stwierdzi to siostra I biorę na się tej zbrodni połowę Lecz sprawiedliwość przeczy twym twierdzeniom. Aniś ty chciała, nie ja ci przypuściłam. Jednak w niedoli twojej nie omieszkam wziąć na się cząstkę twych cierpień i kaźni. i zmarli wiedzą, kto to zdziałał. Słowami świadczyć miłość to nie miłość. Nie zabraniaj mi, siostro, choć w śmierci z tobą się złączyć i uczcić zmarłego. Nie chcę twojej śmierci, a nie z witwym dziełem coś nie sprawiła. Mój zgon starczy, bratu. Skąd wiesz, co na dnie słów moich się kryje? Bądź zdrowa. Żyjesz. A moja już dusza w krainie śmierci zmarłym świadczyć może. Taka więc wola, że ta umrzeć musi? Twoja i moja. Lecz dosyć tych zwlekań. Wiedźcie je, sługi w dom, bo... Odtąd mają życie jak niewiasty, nie według swej woli. To ci zbyt śmiałe ulękną się serca, gdy widmo śmierci zagląda im w oczy. Stasimon. Szczęśliwy, kogo w życiu klęski nie dosięgły, bo skoro Bóg potrząśnie domowymi węgły, z jednego gromu cały szereg nieci. Po ojcach godzi w dzieci. Tak jak fale na morzu się piętrzą, gdy wicher tracki do głębiny wpadnie i ryje iły drzemiące gdzieś na dnie, aż brzeżne skały od burzy zajęczą. Tak już od wieków w labdakidów domy po dawnych gromach nowe godzą gromy. Bóle minionych pokoleń nie niosą ulg i wyzwoleń. I ledwie słońce promienie rozpostrze Ponad ostatnią odnogą rodzeństwa A już bóstw krwawych podcina ją ostrze Obłęd szału i szału przekleństwa A wieczną prawda, że w przystępie dumy Mienią się dobrymi ci nieprawe czyny Którym Bóg zmieszał rozumy Nikt się na ziemi nie ustrzeże winy Otóż i Hajmon z twojego potomstwa wiekiem najmłodszy, widocznie boleje nad ciężkim losem swej umiłowanej i po swym szczęściu łzy leje. Epizodion. Kreon i jego syn Hajmon, narzeczony Antygony. Kreon. Krótce przejrzymy jaśniej od wróżbitów. O synu, czyż ty przybywasz tu gniewny wskutek wyroku na twą narzeczoną, czy w każdej doli zachowasz mnie, miłość? Hajmon. Twoim ja, Ojcze, skoro mądrze radzisz, idę ja chętnie za twoim przewodem. I żaden związek nie będzie mi droższy ponad wskazówki z ust twoich rozumnych. O, tak, mój synu, być zawsze powinno zdanie ojcowskie ponad wszystkim ważyć. Synu, nie folguj więc rządzy, nie porzuć dla marnej dziewki rozsądku. Więc dobrze, że nie ma bardziej mroźnego uścisku jak w złej kobiety ramionach, bo trudno o większą klęskę jako zły przyjaciel. Przeto ze wstrętem ty porzuć tę dziewkę, aby w hadesie się innemu się dała, bo skoro poznał, że z całego miasta ona jedna oparła się prawu, nie myślę stanąć wszem wobec jak kłamca, ale ją stracę. Rodzinnego Zeusa niech sobie błaga, jeśli wśród rodziny nie będzie ładu, jak obcych poskromia? Bo kto w swym domu potrafi się rządzić, ten sterem państwa pokieruje dobrze. Kto zaś zuchwale przeciw prawu działa i tym, co rządzą, narzucać chce wolę, ten nie doczeka się mego uznania. Wybrańcom ludu posłusznym być trzeba w dobrych i słusznych, nawet w innych sprawach, nie ma zaś większej klęski od nierządu. Tak więc wypada strzec prawa i władzy i nie ulegać niewiast samowoli. Jeżeli upaść, to z ręki paść męskiej, bo hańba doznać od niewiasty klęski. A ja słuszności Twoich słów zaprzeczyć ani bym umiał, ani chciałbym zdołać. Ale sąd zdrowy mógłby mieć też inny. Mam ja tę wyższość nad Tobą, że mogę poznać, co ludzie mówią, czynią, ganią, bo na Twój widok zdejmuje ich trwoga i słowo, Ciebie rażące, zamiera. Czyż bo ta co w swym nie przeniosła sercu, by brat jej leżał martwy, bez pogrzebu, psom na pożarcie i ptactwu dzikiemu raczej nagrody niegodną jest złotej? Takie się głosy odzywają z cicha. Bo jeśli wolno sądzić mnie, młodszemu, mniemam, że taki człowiek najprzedniejszy, który opływa w rozum z przyrodzenia, jeśli tak nie jest, a i to się zdarzy niechaj rad dobrych zbyt lekko. Nie waży. Ten jak się zdaje, z tamtą dziewką trzyma. Jeśli ty dziewką, o ciebie się troskam. Z ojcem się swarząc? O przewrotny synu. Bo widzę, że ty z drogi zbaczasz prawej. Błądzęż ja? Strzegąc godności mej władzy? Nie strzeżesz władzą, pomiatając bogów. O niski duchu na służbie kobiety. Bo w służbie złego nie znajdziesz mnie nigdy. Cała twa mowa... Jej sprawy ma bronić. Twej sprawy, mojej i podziemnych bogów. Nigdy już żywcem ty jej nie poślubisz. Wiedźcie tu dziewkę. Niechaj, że wyrodna w oczach kochanka tu ginie. Natychmiast! Uniesion gniewem wypadł on o władcę, a w młodej głowie rozpacz złym doradcą. Niech myśli, czyny. Knuje on zuchwałę, ale tych dziewek nie wyrwie on śmierci. Jak to, czyż obie ty zgładzić zamierzasz? Niewinna ujdzie. Słusznie mnie strofujesz. A jakiś tamtej gotujesz ty koniec? Gdzieś na bezludnym zamknę ją pustkowi w skalistym lochu. Zostawię żyjącą, strawy przydając jej tyle. By kaźnie pozbawić grozy i klątwy nie ściągnąć. A tam jej Hades, którego jedynie z Bogów uwielbia, może da zbawienie, lub pozna wreszcie, jeśli marnie zginie, że próżną służbą czcić Hadesu cienie. Sta Simon. Któż się wyrwie z twych obierzy, Miłości, która runiesz na ofiary, W gładkich dziew licach, gdy rozniecisz czary, Kroczysz po morzu i wśród chat pasterzy, Ni Bóg nie ujdzie przed Twoim nawałem, Ani śmiertelny, Kim władasz w re szałem, Za twym podmuchem do winy Zboczy i prawy wraz człowiek. Spory ty szerzysz wśród jednej rodziny. Urok wystrzela zwycięsko spod powiek dziewicy. Sięgnie i praw majestatu, moc Afrodyty, co przewodzi światu. A i ja nawet, chociaż wiernie służę, prawie się w duszy na ukazy burzę, a boleść serce mi rani. Bo straszny widok uderza me oczy do wszech, chłonącej antygona kroczy ciemnej hadesu przystani. Epizodion kreon, antygona. Patrzcie. O, patrzcie wy ziemi tej dzieci na mnie. Kroczącą w smutne śmierci cienie. Oglądającą ostatnie promienie słońca, co nigdy już mi nie zaświeci. Bo mnie Hadesa dziś ręka śmiertelna, do Acherontu bladych wiedzie włości. Ani zaznałem miłości, ani mi zabrzmi żadna pieśń weselna, ale na zimne Acherontu łoże Ciało nieszczęsne me złoże. Miasto i męże dzierżący te grody, Wzywam was. Zwróćcie litosne swe oczy, I wy te bgajej dirkejskie wody na mnie, co idę ku ciemnej pomroczy, Nieopłakana przez przyjaciół żale, Do niezwykłego grobowca gdzieś w skale. Oja nieszczęsna, ani ja zmarła, ani też przy życiu. Śmierć mnie już trzyma w swym mroźnym spowiciu. W nadmiarze pychy zuchwałej, stronem się diki, Twe myśli i mowy zderzyły w locie, złamały. Zły duch cię ściga rodowy. Mowa ta głębią mego serca targa. Dotknąłeś ojca, ty sromu. I w słowach twoich rozbrzmiała znów skarga nad nieszczęściami labdakidów domu straszną ja pomnę łożnicę, w który syn z matką zdrożne śluby wiąże. nieszczęśni, moi rodzice, klątwą brzemienna dziś do was podążę, dziewiczość niosąc wam serca. O drogi bracie, złowrogie twoje śluby były początkiem pogromu i zguby. Tyś, choć zmarły, Mój morderca. Zmarłych czcić, czci godny czyn. Ale godny kaźni błąd łamać prawo, walić rząd. Tyś zginęła z własnych win. Bierzcie stąd dziewkę i w ciemnym ją grobie zawrzyjcie zaraz, jak już nakazałem. Tam ją zostawcie samotną, by zmarła. Albo też żywa. Pędziła dni marne. Tak wobec dziewki zostaniem bez winy, a nie ścierpimy, aby wśród nas żyła. Grobie, ty mojej łożnico miłości. Mieszkanie wieczne, ciemnico sklepiona. Idę do moich, których tylu gości w pozgonnych domach boska Persefona. Za wami idę ja, co w życia wiośnie zginęłam prawie nie zaznawszy świata a duszę, że mnie tam przyjmą radośnie. Ty, Ojcze, Matko i miła dłoń brata, bom tu z miłosną służbą wasze ciała własną obmyła, namaściła ręką, żem bratnie zwłoki uczciwie grzebała, taką mnie darzą podzięką. Jakież to bogów złamałam ustawy! Jakże do bogów podnosić mam modły, wołać o pomoc, jeżeli czyn prawy, który spełniłam, uznano za podły? Lecz jeśli z bogów to zrządzenie płynie, trzeba mi winnej znieść w ciszy cierpienia. Jeśli ci błądzą, niech sięgnie ich w winie kaźń równa z bogów ramienia. Ziemi tebańskiej ojczysty grodzie i wy, Bogowie Rodowi, oto mnie wiodą w bezwłocznym pochodzie ku samotnemu grobowi. Patrzcie na księżne, ostatnią step królów w ręce się patrzy ujętą, ile mąk ona, ile zniosła bólów za wierną służbę i świętą. Epizodium. Tyrezjasz, ślepy, wiedziony przez chłopca, staje przed obliczem kreona. Cóż tam nowego, Tyrezjaszu stary? Ja żegnę. Ty zaś posłuchaj wróżbiarza. Nigdy twoimi nie wzgardziłem słowy. Przecież szczęśliwie sterujesz tą nawą. Przyświadczyć mogę, doznawszy korzyści. Zwasz teraz. Znowu stoisz na przełomie. Co mówisz? Trwogą przejmują Twe słowa. Poznasz tę prawdę ze znaków mej sztuki. Siadłem na starej, wróżbitej siedzibie, gdzie wszelkie ptactwo kieruje swe loty. Aż naraz słyszę, jak niezwykłe głosy wydają ptaki, szalone i dzikie. I wnet poznałem że szarpią się szpony, bo łopot skrzydeł to stwierdzał dobitnie. Przejęty trwogą próbuje ofiary na płynistym ołtarzu, lecz ogień nie chce wystrzelić ku górze, a sączy ciecz z mięs ofiarnych, wsiąkając w popioły. Kipi syczy, żółć bryzga w powietrze i spoza tłuszczu, co spłynął stopiony, uda wyjeżdżały na ołtarzu nagie. Tak więc chorzeje miasto z Twojej winy, bo wsze ołtarze i ofiarne stoły psy pokalały i ptactwo, co ciałem Edypowego żywiło się syna. Więc nie przyjmują już ofiarnych modłów bogowie od nas, nieofiarnych ofiarnych dymów, a ptak, co złapał krew trupa zastygłą, już nie wydaje głosów dobrej wróżby. Rozważ to, synu, bo wszystkich jest ludzi błądzić udziałem i z prostej zejść drogi. Lecz mąż, co zbłądził, nie jest pozbawiony czci i rozwagi, jeżeli wśród nieszczęść szuka lekarstwa i nie trwa w uporze. Upór jest zawsze nierozumu znakiem ustąp tej śmierci. Nie drażnij zmarłego, bo za zachwała nad trupem się znęcać. Rzeczliwość moją tą radą ci służę. Dobrze jej słuchać, gdy korzyści wróży. Starcze. Wy wszyscy jak łucznik do celu mierzycie we mnie. Teraz i wróżbiarstwo sidła zastawia, a krewni mą myślą kupczą, frymarczą z dawna jak towarem. Noże, gromadźcie wy sardyjskie skarby, wskażcie mi górę indyjskiego złota. Na pogrzeb tego jednak nie zezwolę. I choćby orły zeusowe porwały trupa i przed tron zeusowy zaniosły, ja się takiego nie ulęknę sromu. Grześć nie pozwolę, bo wiem ja zbyt dobrze, bogów zbezcześcić nie zdoła śmiertelny. Potknąć się mogą i ludzie przemądrzy. starcze, Haniebnie, kiedy szpetne myśli ubiorą w słowa barwiste dla zysku. Biada. Czyż wie, to człowiek, czy rozważa w sobie? Już z jakim znowu na plac ogólniki? Ile rozsądek góruje nad skarby? O ile klęską największą nierozum? Ciężko ty na tę zapadłeś chorobę. Nie chciałbym ciężkim obrazić cię słowem. Czynisz to, kiedy mi kłamstwo zarzucasz. Bo cech wasz cały łapczywy nazyski. A ród tyranów w mętach chciwie łowi. Wiesz, że ty pana twojego obrażasz. Wiem, bo ja tobie gród ten zachowałem. Mądry ty wróżbiasz. Lecz oddany złemu. Tyś gotów wytrzeć mi z wnętrza tajniki. Wyrusz ty z nimi, byle nie dla zysku. Że ty stąd zysku nie uszczkniesz, to myślę. Bacz, że zamysłów moich nie stargujesz. Wiedz więc stanowczo, że nim słońce tobie, wielu dokona kołowych obrotów, płód. Z Twoich własnych poczętych wnętrzności, jak trupa, oddasz W zamianę za trupy, za to, że z światła strąciłeś do nocy, zamknąłeś życie haniebnie w grobowcu, a tu na ziemi zmarłe trzymasz ciało, które się bóstwom należy podziemnym. Nie masz żadnego ty nad zmarłym prawa, ni światła bogi, którym gwałt zadajesz. Za to czyhają Hatesa i bogów myśliwe i zgubą grożące rynie, by w podobnym pogrążyć nieszczęściu. Poznasz ty wkrótce, czy ja przekupiony, tak mówię, w krótkim pokażą to czasie mężczyzn i niewiast w twoim domu jęki, a wszelkie miasto przeciw tobie stanie, w którym psy. Strzępy zbezcześciły trupów Zwierzęta dzikie i ptactwo Roznosząc wstrętne po świętych Za duche ogniskach Takimi strzały ja Ciężko zeżony Godzę jak łucznik Z gniewem w twoje serce I tak celuję Że ostrze poczujesz O władco Poszedł on po wróżbie strasznej Fałszu on nigdy nie zwiastował miastu. Ja też wiem o tym i trwoga mną miota. Ustąpić ciężko. A jeśli się opry, to łatwo. Klęska roztrąci mą czelność. Synu menojka, rozwagi ci trzeba. Cóż tedy czynić? Mów, pójdę za radą. Idź i wyprowadź dziewkę z ciemnej groty. A grób przygotuj dla ciała, co leży. Radzisz? I mniemasz, że mam ustąpić? O, jak najprędzej, mój książę, bo chyżo, kaźń bogów ludzki pochwyci nierozum. Ciężkie to, ale każe milczeć sercu. Cofnę się. Trudno z koniecznością walczyć. Idź, sam to uczyń. Nie zwalaj na innych. Idę sam zaraz. A wy, moi słudzy, wziąwszy topory, pośpieszcie pospołem na miejsce widne, gdzie nagi trup leży. Ja, że zmieniłem me dawne zamysły, co sam namotał, sam teraz rozwiążę. Najlepiej może działa, kto do zgonu praw istniejących przestrzega zakonu. Simon. Wieloimienny, coś z Kadmosa domu przysporzył chwały dziewczynie. Synu Ty, Zeusa, Pana burz i gromu, w italskiej ziemi Twoje imię słynie. Ty, co przodujesz wśród gwiazd korowodu, pieśniom przewodzisz wśród mroczy, zawitaj, synu zeusowego rodu, niechaj Cię zastęp Naksyjskich otoczy Tyjad. Co w szale od zmierzchu do rana tańczą i w tobie czczą pana? Eksodos, wchodzi posłaniec, Eurydyka, żona kreona, przysłuchuje się z ukrycia. Posłaniec skończyli. Śmierci ich winni, co żyją. Któż to mordercą, któż poległ? Orzekni! Hajmon nie żyje. We własnej krwi, broczy. Z ojca czy z własnej że ręki? W gniewie na ojca Mordy sam się zabił. Wróżbi to, jakżeś czym trafnie określił. Lecz otóż widzę biedną eurydykę, żonę krona, albo się przypadkiem pojawia. Albo słyszała o synu. Rozmowy waszej dosłyszałam właśnie, gdym z domu wybiec zamierzała, by do pallady z modłami się zwrócić. I właśnie drzwi odmykam za słówki, by je otworzyć, gdy nagle nieszczęsna wieść uszy rani. Więc padłam zemdlona z trwogi w objęcia mych wiernych służebnic. Wtóż tedy, co ta wieść przynosi wzłem doświadczona wysłucham słów waszych ja miłościwa pani byłem przy tym, powiem więc wszystko jak się wydarzyło, ja tedy wiodłem twojego małżonka na ten pagórek, gdzie biedne leżało przez psy podarte ciało polinika. Wnet do Hekaty zanieśliśmy modły i do Plutona, by gniew ich złagodzić. Obmywszy potem ciało w świętej wodzie, palimy szczątki na stosie z gałęzi i grób z ojczystej sypiemy im ziemi. To uczyniwszy, zaraz do kamiennej ślubnogrobowej łożnicy dziewczyny śpieszymy. Z dala ktoś jęki usłyszał od strony lochu, co za grób miał służyć. Choć nie święciły go żadne obrzędy. Wraz więc donosi Panu, co zasłyszał. Tego dochodzą zaś, kiedy się zbliżył łkania żałosne, a pierś mu wybuchła głosem rozpaczy. O ja nieszczęśliwy, czym odgadł prawdę? Czyż nie kroczę teraz drogą największej w żywocie mym klęski? Syna wołaniem mnie mrozi. O słudzy. Śpieszcie wy naprzód, zbliżcie się do grobu, i przez szczelinę głazem zawaloną, wszedłszy do wnętrza, baczcie, czy hajmona głosy ja słyszę, czy bogi mnie dużą. Posłuszni woli, zwątpiałego pana idziemy na zwiady, a w grobowca głębi dojrzymy wnet dziewkę wiszącą za gardło, ściśnięte węzłem muślinowej chusty. Podczas gdy młodzian uchwycił ją w poły, boleśnie jęcząc nad szczęścia utratą, nad czynem ojca nieszczęsnymi śluby. Kreon zoczywszy to ciężko zajęknął, rzuca się naprzód i wśród łkania woła: O ty nieszczęsny, cóżeś ty uczynił? Czy szałcie jaki opętał złowrogi? Wychodź, o synu, błagalnie cię proszę! Lecz syn na niego dzikim łysnął wzrokiem i twarz przekrzywił, a słowa te rzekłszy i ma się miecza. Wraz ojciec ucieczką uszedł zamachu. natemczas nieszczęsny w gniewie na siebie nad ostrzem się schyla i miecz w bok wraża. Lecz jeszcze w konaniu, drętwym ramieniem do zmarłej się tuli, a z ust dyszących wytryska mu struga, krwawa na blade kochanki policzki. Eurydyka wybiega. Wchodzi kreon, dźwigając ciało syna. O znak wymowny ujął on ramiony nie cudzej zbrodni, jeśli rzec się godzi, lecz własnej winy szalonej. Klnę moich myśli śmierciodajne winy, co zatwardziły mi serce. Widzicie teraz wśród jednej rodziny ofiary, ofiar, morderce. Słowo dziś moje meczyny przeklina. W samym o, życia rozkwicie. Przedwczesne losy porwały mi syna. Mój obłęd zmiażdżył to życie. Tyś, mój morderca, biada mi. Przejrzałem biedny, jakiś bóg złowrogi zwalił na głowę swe brzemię, na szału popchnął mnie, drogi. Szczęście mi zdeptał wbił w ziemię. Płód z Twoich własnych poczętych wnętrzności, jak trupa oddasz w zamian za trupy. O posłaniec. Nie masz już żony. Syna twego matka właśnie na swoje targnęła się życie. Nieubłagana przystanie. się. gdzież koniec moich boleści? O, znowu nowe, ten niesie godzące w serce mi wieści. W męża, co legł już, w którym godzisz ciosem złowrogim słowem i głosem. Nieszczęście z nieszczęścia się złączy. Z synem śmierć żonę mi łączy. Dom stoi otworem. Widać izbę z trupem eurydyki. Jakimże ona skończyła sposobem? Żelazo we własnej utopiła piersi. Słysząc o syna opłakanym końcu. Obiada! Win mi nie ujmie nikt inny. Nie ujmie męki nikaźni. Ja, bo nieszczęsny, ja twojej śmierci winny. Noże, o słudzy, wiedźcie mnie co, niej, uwodźcie mnie stąd. Niech moim obliczem nie mierzę ja, co mniej jestem jak niczym. Zysku ty szukasz, jest zysk w nieszczęściu, bo lżejszą klęska, co nie gnębi długo. Błogosławiony dzień ów, który nędzy kres już ostatnie położy. Przybądź. O, przybądź co prędzej. Niechbym nie ujrzał jutrzejszej jazorzy. O nic nie błagaj, bo próżne marzenia, by człowiek uszedł swego przeznaczenia. Nad szczęścia błysk, co złudą mar. Najwyższy skarb rozumu dar, a wyzwie ten niechybny sąd, Kto bogów lży i wali rząd, i ześlą oni swą zemstę i kary na pychę słowa w człowieku, i w klęsk odmęcie rozumu i miary w późnym nauczą go wieku.